Okay, I need to close the door now, finally. So, tá muid réidh chun tosnú, cuirigí fáilte roimh uimhir a 7 ar an gclár, CC Temple Glounthaune Luimneach.